Tuna hanthotna lamah i pai ding a, tuni-in eite Pasian kammal tawh hanthotna hong pia ding Siamah Nuam Lun, amah a sam hi nin, hun zawh lungdam kohna tawh hong neih suaksak henla. Tuna Siamah Nuam Lun hun om lai khempeuh amah a pia ni. Halleluiah. Eite kal khat sung tawntung hong tonpih in ah, i sep i bawlna khempeuh matut gualzawhna thuphate hong pia in, cidam ludam takin tuni ama biakbuk sungah ama hong itnate lungngai khawm dingin hun manpha hong pia Topa tung lungdam ko masa hang. A nihna ah tuni in mate, dena i sak mah bangah lungmawl penpen naupang khat lel mate, kei hong phawk in ah tuni in ah ama hong itnate gen thei dingin ah hun hong pia makaite tungah zong nakpi tak lungdamna hong ko ing. Tuni in ah i thulu dingin ah bang hong telkhia ka hi hiam cih leh, a muantak Pasian cih tawh kikum khawm nuam hi hang. A muantak Pasian cih pen mate, Pasian pen a muantak ahih lam mi kimin i theihsa, i theihtheihsa hi, i muan zong i muanmuansa hi. Ahi zongin ah tuni in ah i kikup khop nopin bang hiam cih leh, hih a muantak Pasian pen i theihna ciang leh mate, la tampi ah zong i saksaksa, tuni in a la bek, a thu bek a a thei hi lo ding hang a. Amen. I nuntakna sungah tuni in hih a muantak Pasian in ei nuntakna sungah bang hong sem hiam? I innkuan nuntakna sungah amah i muanna hangin a gah bang gah khia a, a thupha bang thupha ngah i hiam cih tuni in mate kikum khawm nuam hi hang. In ah hih zahtakin a muantak Pasian i neih khak pen nang le kei mi hamphate hi hang. Halleluiah. I hamphatna khat veivei kimangngilh kha thei. Hih a muantak Pasian i cih pen i gentheih haksat ciang, i nat i sat hun ciang, i lamet khempeuh a bei hun ciang bekin a muantak dingin tuat kha thei hi hang. Tua hun ciang bekin a muantak dingin koih kha thei hi hang a. Ahi zongin tuni in i biak Pasian, a muantak Pasian in ah i nuntakna bup a din a muantak Pasian hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah khat le khat kiho ding hi hang. Nang pen mi hampha hi teh kici ding hi hang. Halleluiah. Mi hamphate hi hang, mi hamphate hi hang. A muantak Pasian i neih khak pen mi hamphate hang. Halleluiah. Hih zahtaka a muantak Pasian i neih khak, i neih lam e, i lungdamna Topa tungah tuni in bangzah vei lungdam i ko hiam? Topa aw, nang banga muantak, a muantak Pasian kong neih khak lungdam ing ci-in bangzah vei lungdam i ko hiam cih zong tuni in i kisittel dingin ah kiphawksak masa nuam hang. Khatna ah bang kikum khawm nuam i hiam cih leh, hih zahtaka a muantak Pasian i muanna hanga a gahte i muh theih nadingin ei lam panin bang kisam i hiam? Khat veivei ciangin i nget, i ngah theih nading thu khawng i nget ciang mate i deih bangbang Pasian kiangah kingen thei hi mah. Ahi zongin et i ut teng, i ut teng ngen, i deih i sap teng ngen. Ahi zongin Pasian in hong dawng maw, hong dawng lo, ama lam pan bang a phi ngah maw, ngah lo cih pen en kingai nawn lo. En ei lam pan ei ut teng mate, ei deih ei sap teng ngenin khat veivei cianga khat vei nih vei tawh i nget a i ngah zong hong om thei. Sawt veipi i nget ciangin ah i ngah zong hong om thei. A kum a kha banga sawtpi i nget a i ngah loh nangawn hong om thei hi. Tuate khempeuh i telsiam theih nadingin tunin amah i muan ngiungeu ding, amah za a za i muan ngiungeu ding. Tua tungtawnin Topan ama i muanna gah pen hong musak ding hi ci-in kiphawksak nuam hi hang. Tuni in ah khat veivei ciang i nget bang i ngah loh ciang, dena i cih mah banga en pen i haksat hun bek ciang, i lamet bei hun bek ciang, i muan i suan tengin hong taisan ciang mate, tun khat veivei ciang sum leitawi khawng va tai kawikawi i ve. Tua sum leitawi i tai ma, mi tung i tun ma in Pasian kiangah ko masa lehang i sum leitawi mun nading mun nangawn Topan hong gelsak hi. Halleluiah. Tua zahtaka a muantak Pasian eite Pasian hi. Tua ahih manin ah tuni in hih a muantak Pasian i Lai Siangtho in bel ci mah hi ven, min zong tua ci mah hi ven, ahi zongin theikhang maw hong piang tam cih nimnum tawh a phi kingah lo ding a. Amen. Tuni in ah za a za a muang ngiungeu dingin Topan a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. A nihna ah Pasian i muanna le mite i muanna i kilamdanna kikum khawm nuam i hi hang. Mite i muan khak tak ciangin ah i muan bangin khat vei nih vei hong piang mah, kingah kha mah, ahi zongin a tawntungin hong piang khin lo hi. Tua hong pian loh hun ciang bangin hong nungzuih hiam cih leh khasiat muisiatna mate, kimuhdah ki-etsatnate in hong nungzui a. Ahi zongin hih a muantak Pasian i muan tak ciangin ah tuni in dena i gen mah bangin i nget bang hong piang kei mah hen, ahi zongin i ngetna sang a kicing zaw Topan ei a ding hong gelsak hi. Halleluiah. A muantak Pasian, Sia Thawng Kim in a laphuahna sungah bang na ci hiam cih leh ama muanna sungah dotna khempeuh veng hi na ci hi. Hih a gennopna in ah khat veivei ciang en thu ngen in ah bang hang Topa bang hang hih ka thunget hong pia lo na hiam? Bangzah vei hong ngen khin ka hiam ci-a Topa i mawhsak hun om. Khat veivei haksatna i tuah ciangin, Topa aw bang hang hih bang haksatna hong tuaksak na hiam ci-in ah Pasian i mawhsak hun le ei le ei mate, bang hang ken hih bang tuak ka hiam? Ka hih theih zahin Pasian maipha zong napi ing in ah, biakhiatna lamah zong ka hih theih bangin hih napi ing a, bang hang hih haksatna tuak ka hiam ci-in ei le ei i kimawhsak hun zong tampi om thei hi. La phuak siamte in a phuah mah bangin amah muan ding hong sinsak hi zaw a cih mah bangin tuni in hihte khempeuh Topa in amah muan ding hong sinsak hi a, tuni in ah gentehna in naupang no bangmah thei nai lo khat a nu a pa kiangah tem va ngen hi leh pen, hih tem in naupang, hih tem in mi at thei hi bang hi cih pen nu le pa in tel ahih manin tuni in a nu a pa in pen hih tem pen a tano bangmah thei nai lo khat pen pia in um lo hi. Tua mah bangin Pasian in i nget bangbang hong piak theih nadingin ei lam pan i muanhuai hiam? I nget thuphate a zek dingin ei i muanhuai hiam? I kip takpi hiam cih tuni in a thakin kisit dingin kiphawksak nuam i hi hang. Hih Pasian i muanna tungtawn in ah bang tawh kikum khawm nuam hi. Khangno vive i ciangin ah mate lawm ngai ngei lo ki-om lo ding hi. Mate lawm ngai ngei lo, i lawmnu i lawmpate a diakdiakin i omna mun kibang lote bang hi leh i kimuanmawh khak ciang kingai mahmah napi hangin kimuanmawhna hong lut lian le bel cikmah in lungnopna om ngei lo ai na. Tua mah bangin ah tuni in Pasian a muantak Pasian hi gige napi in ah i muanmawh khak pen tua in lungnopna hong pia ngei lo hi. Amah muanna sungah lungnopna om a, amen. Amah muanna sungah khamuanna om a, lungnopna, khamuanna, gualzawhna khempeuh amah muanna sungah om hi. Tuni in kei bang hi leh kei khansa cet bang gen hi leng, kei bang lawm ka ngaih ciang pen ngai ngeungau, ngai ngeungau ci leng, ngaih cih taka ngai ngeungau in ah ka tenpih ding mah a khensat in ah ngai in ah, muang mahmah ka hih ciang kei ka lungnuam mahmah hi lel. Ama lam pan bang kua tawh kiho cih khawng ken lunghimawh se lo in Pasian tungah ap in amah mi tawh a kihoho a ahih leh zong Pasian in ken ka theih loh hang Pasian in thei cih tawh kei kinga in ah, i lawm ngaihten zi bang hong neihsan lam nangawn a thei khua lo e. Ken kei lam pan a ngai in ah, numei khat ka hi hang tuni ciang pen kei lam pan ka khen om ngei lo maw. Kei lam pan ka khen om ngei lo in kei hong kinusia ziauziau, theih loh kal khawng ah amau zi khawng ta khawng na nei e. Aw, a zi gai ta ci, aw, tua dan maw ci. In ah na bel kisa mahmah ai hang a, dena ka cih dana en Pasian na ap kha i cianga mate, i tampi kithuak kha lo, tawmvei thuak bel kithuak mah ahi zongin a sawtpi Topan hong thuaksak lo maw. In ah, muang ngeungau ai cianga i lungnuam. In ah ahi zongin ah, dena ka cih dana numei khat i hi hang pen kei lam pana kei phiat om ngei lo e, amau tua dana hong nusia ziauziau in tu dong mah a kihici suak maw, hong kinusiat. Amau i hong nusiat siatna a kihici om hi mai. In ah tua dan hi in ah, ahi zongin ah, Pasian in mate hun khat teitei ciang a hun a cin ciang hong gelsak ding cih bel, muanna tak tawh ngak ngeungeu lai maw. In ah tuna, Late, hi lo, Isaiah a lian 40 a neu 31na. Tua ahih manin Topa a muang mite mate a tha uh dimkik dinga muvanlai bangin kha tawh lengto in mate la a zong i sak, amaute tai napi-in tawl lo ding uh a, amaute lam pai napi-in gim lo. Bang hang hiam cih leh tuni in amah i muanna sungah a tawntungin nopsa ding cihna hi tuan kei. Amah muanna sungah haksat hun zong om ding, i nat i sat hun zong om ding, ahi zongin Topan sawtpi hong thuaksak lo ding. Halleluiah. Amah i muannak ah, amah i apnak le tunin hihte khempeuh hong gualzawhpih ding i biak Pasian hi. A thumna ah bang kikum khawm nuam i hiam cih leh hih zahtaka a muantak Pasian i muang lahkhai hiam cih lungngai khawm nuam hi hang. Khat veivei ciangin ei haksatna peuh, ei leiba thangbate peuh liansak zaw in, kei haksatnate Topa nangawnin hong huh zo nawn kenteh cih zah dongin amah i muang lahkha hiam? Tuni in eite muan lah ding i Pasian hi lo a, a muantak Pasian hi. Lai Siangtho sungah Pasian a muanna hangun a gualzo mi tampi i muh i theih hi. I simsimsa hi. Tuate a biak uh Pasian, tuate a gualzawhpih Pasian tunin nang le kei i biak Pasian hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in i nuntakna, i mimal nuntakna, nisim nuntakna sungah haksatna om lo hi lo a, hih haksatna mun mah pan Topa i muante ta ciangin tuni in Topa in eite amah i muanna thupha, amah i muanna i gah pen ni khat ni teitei ciang hong ngahsak ding hi ci-in tuni in a thakin tha kipia nuam hi hang. Ka nuntakna sungah Topa ka muan ngiungeuna hangin ka ngah thupha tampite lakah tuni in teci khat tawh teci hong pang nuam ing. Singapore ka pai cil lai ding 2012 lai in ah, kei pai ma a ka u tung khin in ah, aman zong ama puaisate tawh hong na cheihsak in ah, Kei zong ama puaisa kiangah pai dingah inn pan kiking ahi zonginah bang lo teng tawh Yangon paninah a mundangah tunginah puaisa tuak lo cin hi maw, puaisa tuak lo inah nisiminah vuak le sat mate bet le kiuh a namkim thuakinah tawlkhat sung bengngong nangawnin ka om a. Tua laitakinah hih inn sung pan mate kei ing honkhia thei kuamah om kei, Topa nang bek hi teh ci-inah ka siamah nute a om loh sunsun cianginah Lai Siangtho mah ang pomin sunin zanin khitui naptui tawh ka na om a. Topa maipha ka zong a. Tua laitakin Singapore pai ding ka hi hangin Singapore lam pai ding maw, inn lam ciah kik ding maw cih zong ka lungsimah bangmah om lo. Khat veivei ciang i lung khawng a kham luat ciang, i lamet bei, i lamet khawng a bei luat ciang Topa tung i nget dan ding nangawn kithei lo. I khitui luangluang thei mate. Tua sungah Topan ama kammal Lai Siangtho mah ang pominah kha khat sung bang tua bangin ka thuak a. Kei dena i cih mah bangin kei nangawnin Topa aw, ka khitui hong mu lo na hi hiam? Nang kiang kong thumna hong ngai lo na hi hiam? Ka haksatna hong muhpih lo na hiam? Kei hong honkhia lo ding na hiam? Ci-inah Pasian zong tamveipi na mawhsak kha ing. Ahi zonginah kha khat val deuh khit khawng cianginah nitak khat ka siamah nu tawh zi pai inah aman bang hong ci hiam cih leh, tuni ciang pen kei kiang pana Singapore pai mi tampi om hi. Ahi zonginah kei pen puaisate bek tawh maw kithuza hinah. Ahi zongin tusun a lamdang takinah nang na inntek dingten kei phone direct in phone hong ho a, a manlang thei thei nong paisak loh phamawh ding hi hong cih tak ciang, ka siamah nun tuang gen tak ciangin Topa Pasian ka mawhsak khaknate ka mawhna kiphawkinah, aw Topa ka nget ka thumna hong dawng lo hi lo a, ama hun ka ngak zawh loh hang hi zena ci-inah ka mawhnate kiphawkin ka lungdamna khitui hong luang hi. A sawt loinah ka siamah nun ka pai baih theihtheih nading lampi hong honsakinah tua laitakin pen kei bek kaih ciangah amaute, amau pen nasem banga hong nei maw. In ka pai, hong paisak ding pen haksa hong sa mahmah e. In kei tang ding mi om mateng paisak lo ding hong cih denden, hong cih denden hinah. Ahi zongin Topan ka thungetnate hong dawngin a sawt loin pai thei in a lamdang, a lamdangpi khatah tu laitaka ka inntekte kiangah tunginah tua khit cianga a sawt lo a ka naseppih maw Philippine te ka lawmnu inah, a computer pana a mi interview pen uh hong lak e, hi nang maw hong ci. A interview pen kei hi lo. Kei hi lo in ahi hanga a tawpna penpen a confirm uh pen kei na hi. Inah kei ka pite kiangah tung thei. Cih dan. Kei amau i hong tel pen, a taktaka kei amau i hong tel pen kei hi lo. Hih munah bang kimu thei i hiam cih leh, Topa i muanna, amah muang ngiungeu tua laitakin siang gen mahmah leng, ka nu ka pa ka sanggamte ka muan lohna hi kei. Amaute nangawn mangngilh zah dongin, Pasian le kei bek leitungah om zah dongin kituatin Topa muang hing. Hih lai mun pan kei hong honkhia thei Topa nang lo om lo hi ci-inah tua zahtaka ka muan ciangin Topan a kikhak lampi khempeuh hong honsakin, halleluiah. Mihing lametna tawh, mihing ngaihsutna tawh ngaihsun hi leng a piang thei thu hi lo hi. Bang hang kei hong interview lopi uh, kei bang hang amau inn sungah tung thei. Tuate khempeuh tuni inah, mate, Pasian in amah i muannate, dena i gen mah banginah, khat veivei ciang i nget i thumnate hong piak loh ciang, ama zia, ama hih amah i muanna gah i muh theih nadin ama zia le tong zong i ngaksiam kul hi. Pasian zia le ei zia kibang lo a, mihingte zia ahih leh, mihingte deihna dan ahih leh, tuni-ah i thunget pen en tu le tua ngah pah ding ki-ut e maw. Pasian zia pen tua hi lo, hong manlang datdat, hong manlang zatzat lo ahi zonginah a hun hong lap Pasian hi. Halleluiah. Hih haksatna sung pan hong honkhia bek tham loin Topa in ka pi ka pu ka inntekte zangin tuni-in mite a ding bangmah hi mah ta se kei leh ka lamet ngam loh thupha, ka san ding kilawm loh thupha tampite hong ngahsak a, tuate khempeuh a bulpi in kei hoih kei phat man hi lo, kei hanciam man hi lo, kei hoih man hi lo inah a bulpi taktakin Pasian ka up ka muan ngeungauna i a gah hi ci-in tuni-in Pasian mai le note mai-ah teci hong pang nuam hi. Tuni inah, tuni-in kei hih zahtaka haksatna thuak inah tam, haksatna namkim a thuak, tuate sung pana hong gualzawhpih Pasian in tuni nang le kei zong gualzawhpih nuam hi. I haksatna, i lungzin mangbatna, i leiba, i thangbate hangin Pasian i muang lah kha hiam? Denin i Lai Siangtho simna sungah amah bek ka muan ahih manin daitakin Pasian bek ka ngai. Amah bek muang ngiungeu in hi peuh lehang, amah bek daitakin ngak hi peuh lehang a hun a cincian Topan hong sem ding hi. Halleluiah. Tuni-in i haksat hun bek ciang, i lamet bek hun, i lamet na teng a bei bek ciangin i Pasian a muantak hi lo a, i nuntakna bup i hihna bangkim a dingin Topa aw nangmah kong muang hi ci-in amah i hihna bangkim ah amah muang hi peuh leng tuni-in aman amah i muanna i a gah hong musak ding a, laphuak siamte in a phuah mah bangin na up na muan ngam zah na nga, tuni-in nang na up ngam na muan ngam zah na nga hi a, ken ka up ka muan ngam zah na nga kei a hi ding hi. Tuni-in tua i biak Pasian nang le kei Pasian ahih manin i nisim nuntakna sungah amah a muantak Pasian ahih lam a thu bek a thei hi lo mate, a la bekin a sa hi loin i mimal nuntakna, i innkuan nuntakna ah ama i muanna a gah a at ziahziah ding le mi tampite tungah a hawmkhia zo dingin zong mimal kim Topan a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Amah muanna sungah dotna khempeuh veng a, amah muanna sungah khamuanna om a, lungmuanna om a, miten bangbangin hong bawl zongin, miten bangzahtakin i ma hong khak zongin mate, miten bangzahtakin hong gensia in hong langpangin hong bawlsia mah le tunin nang le Pasian mantaka na kizop a, amah na muan ngiungeu nak le tunin hihte khempeuh Topan hong gualzawhpih ding hi. Haksatna om lo hi lo hi, haksa mahmah hi. Khat veivei ciangin ah inntung khawng pana tuak cihte khawng pen kei bang mawhsak ngam het lo hing. Ahi thei thu hi. Khat veivei Pasian a nei kha lo hi leng i tua cih nop hun tampi om. I tuncil a diakdiakin ei in nasemte bang hi le i tuncil lam maw, pau la kithei lo, nasep sep le bawl la kithei lo, ei sep bel lo khawh sing puak teng bek hi in ah, hih lam nasep khawng a kithei hi lo. Ahi zongin ah tua kawmkal ah Pasian i cih theih tak ciangin ah Pasian in hih haksatna khempeuh hong gualzawhpih hi. Hih leitung ngaihsun lungngai hi lehang, sak le khang ah gal le sa tawh kidim, natna satna sihna bang siatna khempeuh tawh kidim hi leitungah mate. Nuntak hi ci ngaihsut leng zing ciangin bang hong piang ding cih nangawn kithei loin i nuntak nangawn i thadah hun tampi om hi. Ahi zongin ah hih zahtakin siatna tawh kidim, hih zahtakin sihna natna tawh kidim hi leitungah tuni-in a muantak bangmah om lo a, a muantak penpen in Pasian hi ci. I nu i pa zong i muan hun om mah inteh, i nu i pa i sanggamte muang kei ni, bangmah in sim kei ni a ci ka hi kei a, tuate khempeuh sangin a muantak masa penpen in Pasian hi ci. Tuni in ah tha a kipia nuam hi zaw hang. In ah tuni in mate, kong genna sungah kideihsak luatna hangin ah kammal val lua kong zat khak a om leh zong i biak Pasian le noten mawhmaina hong pia unla, tunin a hoih sunsunte i nuntakpih ngiatin Topan a thakin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tu-in ah i vekpi in dingto in Topa aw kong muang hi. Topa i muan lahkhaknate, Topa tuni in nang kong muan lahkhaknate hong maisak in. Topa aw, tua kipanin ka nuntak bup a dingin nangmah kong muang hi. Ka haksat hun bek ciang, ka lamet bei hun bek ciangin nangmah hong muang hong hisak kenla, ka nuntak bup, ka innkuan nuntakna dingin nangmah hong muang thei nuntakna hong hisak in, ci-in ah Topa lawnna khatvei amah sam ding hi hang. Halleluiah. I kim i pam ah haksat buainate khempeuh tunin a vengsak thei Pasian hi. Tuate sungah lungnopna khamuanna hong pia thei Pasian ahih manin tua Pasian maipha zong khawm dingin Jesu min tawh kizawn hang.